Mukha pa lang. Pag-picture pa lang eh. Ito si Pabida na lang. Dahil Pabida ka, sige ikaw na. Ganyan ba niya ng bagong hero? Okay. Sige po, man. Gago ba Your nan? team is picking. Gago, binandi naman sa kabila. Sino nag-ban? Pepektusan ko. Sino? Sumbong mo. Nagrurumba yan? Sino mo guldo? Mamaya cancer yan. Is all that matters. Kung ikaw cancer, sasapakin ko mukha mo. Nakakatakot ka. Ready, go! Kung ina mo, cancer nga, gago. Sotang ina nito, sumali pa sa atin. Sumali ka pang bobo ka, literal na pabida kang hayop ka. Hindi ka pa magbigit ng ere. Kaya nga, magaling yung una eh. Huwag ka na boy, rom ka na boy, mag-rom ka na lang. Gago! 砂漠のガウル The purple Gago, dragon ano is na ako, ready anytime. Hindi ko na alam pindutin. Yep, ano to palag to? Hayaan niya na yan. Wala kasi nagmamahal dyan eh. Ina mo, di pa nakuha yung likod. Kaya. Gigi, ano tayo item? Uy, parang nating happen. Ito, pangabot ang rose gold. Kaya. The enemy. When pointing at the back. Ano, squad. Slain. Dito pa naman tayong aim. Gago yung ano yun yun. Gago. Ayun o. Fun represents justice. Sana Lord, When di masarap pointing ulam at the ng back. Laila. Madapa sana. No! God, please, no! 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 Una ulo. Bubog ka. Gago, ingat kayo, pipilit ka na yun. Namatay ako. Matik yan boy. Wala na yan boy. Captains na boy. Aray. Under attack. Okay, patay mo. Sige. Ipasok mo. Tangin mo. Wala pa akong ulti. Our base is under attack. Sayang. Report na natin, Laila. Pwede ma-report yan. Defeat. Talo! Sorry.